Riet ɛmɛ thilɛ mɛ rɛc jam mi göörä mi dee liŋ. Lar ni jɛ Nuäärä kä te wa näk. Ɛ tɛmɛ ni tɛ mi ruac kɔn ɔ. Mi cɔal ɛ ɣöö pi yɛn Nuäärä ti yɛn kɛ yiëë. Yɛn Nuäärä. Ɛn ɛ ram ci tɔ̱ɔ̱c. Ɛ ram ci niɛn. Nuäär bɛr cikɛ rɔ deeth kɛn diaal. Ni ka buɔpɛ. Ɛ wä ni röölikiɛn ni kä jor. Tɛ mi ruac kɔn ɔ tɛ mi tëëk ram mi jɛn ni kac ɛ kac. A män wä ciɛ tëë ram wä lor kä airport. But bɛr ci kɛn bi cop ji̱ Gambɛl. Bɛr ka weni kɛ jɔk kiɛɛr kɛ mi la cɔl i̱ piny kiɛw. Deeth kɛ ro̱diɛn kɛ wä kui̱c mi. Ala ɣöö yɛn riet ɛmɛ wëë kä yɛn Nuäärä kä diaal. Mi wëë kɛn cia riet ɛn ɛmɛ wëë kɛn cia liŋ. Wëë kɛn cia bi tɛth piny kɛ thaak ŋuan ɛmɛ kɛ wäär mi lon i̱ thaak wäl kä Europe. Mi wëë kɛn cia tɛth piny. Mi wëë kɛn cia tɛth piny i̱ yɔk kɛ run aŋ thil Nuäär mi bi kɔn ji̱ kä Pul Dɛŋ. Thil Nuäär mi bi kɔn ji̱ kä Itaŋ. Wi̱i̱ da̱a̱ rɛw ti kɛ wi̱i̱ ti luɔt kɛ ɛn kuäl la̱r ji̱ yɛ yɛn Nuäär kɛn ni kɛ nyin nyaŋ yɛn ji̱n nyin nyaŋ bi loŋ ŋual tɛth piny tɛ. Bɛr thil kac thi̱n thil ŋut thi̱n ram lar ɛ to̱ ka̱a̱c jɛ a tɛth piny tɛ. Mi lar yɛ thuɔk jɛ ɛn gatdun ila ya lɛr duɔ̱ɔ̱r ci Kuoth rial kä ko̱o̱t to̱n nɛ bä duɔ̱ɔ̱r ba liŋ kä bɛ pɛn lɔcdun igɔaa kä bɛ pɛn thi̱n irun. Lar yɛ thuɔk ɛn walɛ riɛk walɛ kä mɛ wiee kɔn. Dɔ̱ŋ wiee ni thuk tieny run di kɔn wiee kɔn diaal kɔn Nuäärä mi wä kɛn kin yɛn riɛt kin yɛn a liŋ kan ciɛ mar ni Nuäärä. Ga jiac rɔ kɛ thak ɛmɛ te a thil yɛ thak ni yɛn kɛ jal. Bɛr ca kɛ deeth kɛn diaal kɛ thɔr biɛlɛ. Yɛn a yɛ lɛl deeth mi thil yɛ thɔr biɛlɛ jal kɛ ciökun. Bia kɛ ciökun Nuäärä ga bi ciɛ man dan thuk ga. Nɛ mɛ riet mɛ wee kä ji̱ ma kɔaat bä. Bia thil raan run lar yɛ thuɔm wä kɛn wä yɛn niɛn. Thil ram bi kɔn jek. Riet mɛ ŋual jɛ ciɛɛr yɛn Nuäärä tɛ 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 mɛ ruac kɔn.